Salam, selamat hari Minggu Madihita Salutna, selamat hari Raya Paskah Madihita Tong. Dihamu amanami dohot inanami, sebelum tamulai ibadata, parjolo mahita martangyang nahohom. Amin. Jauh-jauh parsombaun tu debata. Hamu dongan sahuria. Namarlas ni rohado hita sadarion. Ala nungamonang Tuhan Yesus maralohon. Huaso ni hamatean. Hamonangan ni Yesus gabe hamonangan nang dihita. Ima natapes tahun di hari Minggu sadarion. Ala ni upasahat hami matuhamu selamat Paskah madihita sude. Selamat Paskah. Rapon Tuhan Yesus dohita di pahehe. Ima topik ni mingguta sadarion dihita nunga hehe Kristusi. Hehe manang dohot hita lau marsomba tutuhata. Tapangiar masuara tamamuji debata. Marhite namarede sian buku ede. Nomor sia onom ayat sada saat rodi ayat 10. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni aka pade bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi anggo di matata, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauleate dohami tuho, ala ditaluon ho dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi,
ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakiriman na mangolu hami ala ni haheomi, dang pola mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholoman tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari pasangapon ho di bagasan hapor siyaw na mangulu pay masahat hami tulambungmu. Amen. Mared dehita. Tangihon hamuma patik ni debata natar surat di Rom 10 ayat sia. Ay malua maho, molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi, huhut di haporsiai roham, naong di pahehe debata ibana sian aka namate, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar to patikmi. Amen. Mared dehita. Tatopoti madosata martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido,
Sai asima roham mida sandok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna, sai sungguli maroha nami asa muba roha dohot pangalaho nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluh kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata do nama mitori. Ise do madabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate, alai dada holani, naung mulak mangulu do jala di siamun ni debata do ibana mangondihon hita, hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Mared dehita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, tarsurat di Pesalmen 110 walu, dimulai maisian ayat 14 sahat rodi ayat 20 sada. Jahobado pargogoku dohot endeku, jadi gabeha tuauku ibana. Tibul situtudo siamun ni Jahoba do si baen amonangan. Nunga gogo tutu dipisang Jahoba au, alai dangtung tuhamatean au dipasahat. Odo bahal ni Jahoba, bongotan ni aka partigor doi sogot. Ido sahatna, martua do aka na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Mared dehita. Hallelujah.
maha tidak ko maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanu toru dung na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul setiamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosan di sima ibana pai mula sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen aka na badia dohot diasesani dosa dohot dihatai na mulak malur sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege makor sian inahana. Diuduti mamuse kor Deborah.
Tabegema titing namasa di hita di bagasan sa mingguon. Shalom, selamat hari Minggu dan selamat Paskah Madihita saluhutna tapayuti hutma titing nama ragam Minggu sia April 2020. Naparjolo goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Paskah Parjolo pesta Parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Topik Minggu rapon Yesus di pahehe. 2. Kelompok Kor tu Paskah Paduahon Senin 10 April 2020 masuk pukul 20 di gereja nama ngisi Kor Gabungan Paropuan Gabungan Ama Dohot Rena. 2. Kelompok Kor tu Parmingguan Minggu 10 April 2020 pukul 7.30 inahana Ina Deborah NHKBP pukul 10 Ina Kamis Ama Huria Ama Jericho pukul 10.05 Ina Esther Remaja Dohot Ama Salom. Tolu para tangyangan sektor Selasa 10 sada April 2020 sektor Nasaret dibagasni keluarga B Napitupulu Boru Simanjuntak. Judea keluarga M Siahaan Boru Sinaga. Bethlehem of Efesus keluarga R Sinambela Boru Siadari. Galatia keluarga Nyonya Sihombing Boru Silitonga. Filipi keluarga P Marpaung Boru Sitorus. Rabu 12 April 2020 sektor Sion keluarga P Nababan Boru Hutahayan. Betania keluarga B Hutagalung Boru Lumban Raja. Roma keluarga S Purba Situa M Boru Raja Guguk. Korintus of Kolose of Kanaan keluarga Nyonya Situa R.E. Gultom Boru Nainggolan. Alamat Boy Mata Bereng di Wartata Ganup. 4. Amplop Diakoni Sosial Huria. Di hari Minggu tanggal 10 April naneng roon papungu pelean tujolo dohita ima pasat amplop Diakoni Sosial Huria dohot pelean napa duahon. 5. Ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 10 April 2020 naneng ro mamake bahasa Indonesia. Onom Bakti Paskah. Disakapi huriata do laho patupahon Bakti Paskah ima bantuan sosial turuas ni huria. Sialani i radedo huriata majalo akas sumbangan dana manang sembako tapasahat matu huria marhite situa sektor tabe paling lambat tanggal 25 April 2020. Pitu jadwal Paskah di Huria. Tanggal 10 April 2020 ibadah Paskah Paduahon masuk pukul 20. 15 April 2020 Paskah anak sekolah Minggu masuk pukul 10.30. 15 April 2020 Paskah remaja masuk pukul 10.00 walu pelantikan panitia pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme di hari Minggu 16 April 2020 naneng roh patu paut tado pelantikan panitia pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan guar-guar di panitia terlampir di acara Taganup dilantik di kebaktian pukul 7.30 sia Padidiona Badia. Di hari Minggu 30 April 2020 patu paon di huriata do ulaon Padidiona Badia tuaka nanaing madohoti Padidiona Badiai
asa mendaftar marhite situa sektor tabe. 10. Pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan April 2020. Tuakana so pasahato dope taingot maamanginang makarikoton pasahato saganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. 10 sada. Torop niruas nama dohoti parmingguan 2 April 2020 775 halak. Torop niruas nama dohoti parmingguan tanggal 7 April 2020 1227 halak. Nama dohoti ulau nabadia 180 sada halak. 12. Ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 52 halak. Ulang tahun pernikahan pitu keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tolu sahatu sia April 2020 tolu. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 20 tolu ayat onom. Tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangihut-ihut ahu salileng ahu mangolu jaladung mulak ahu masuk aku mabagas di Jahoba salileng ni lelengna. 10 tolu. Pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon tolu kepala keluarga godangna 500.000 rupiah. 14. Pelean bulanan. Torop napasahaton pelean bulanan di bagasan mingguon tolu kepala keluarga godangna 550.000 rupiah. 15. Tok-tok ripe tu pembangunan. Torop napasahaton tok-tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon walu kepala keluarga godangna 1.200.000 rupiah. 16. Keuangan huria. Huria 10.180.175 rupiah. Pembangunan sia juta 600.475 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.478.350 rupiah. Jumlah 41.277.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radie dohami padenggaton songoni mati ting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata ma peleani bain sangap di guarna. Tabege makor sian ama salom.
Marede mahita huhut mata papungu peleata.
Dabeni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mengaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Dihita namarlas ni roha di bagasan tikion ala nunga hehe Yesus sian akan namate. Los ido nagabe pakirimon manang sadahagugon di hita halak na porsiai. Alani hata nitu hata nagabe ujahan si pausoru sorota di bagasan ima di minggu sadarion ima di parningotan arini hahion ni Tuhan Yesus. Ima sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Kolose bidutolu ujaha masian ayat seda rodi ayat 4 songono maduk disi. Asamolo naung rapamu di pahehe do Kristus jalahi hamuma akana digijang. Ai disido Kristus hudul disiamu ni debata. Akana digijangima parohau kamu unang ma akana ditanoon. Ai nunga mate hamu jalabuni do ngulumuna rapon Kristus di bagasan debata. Ale ia dung gabe patar sugut Kristus hanguluatei di sima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon. Ima sahatna. Dihita salutna nahina holongan anggo sasitongna di perayaan manang di pesta perningotan ni ari hayon ni Tuhan Yesus sian namate sada lasni rohabulud doi di tonga-tonga ni nguluni hita halak Kristenan. Jala memang odo inti jala bukti hataridani. Nah tutu situ tudo ima Yesus nataha porsiai mangaleon haluaon tuhita jala nama lobus dosa nihita sian hamateaniate. Ale molo ta sedikit. Nah dia dosa sitong nana didok. Ipola nama say belga di ngoluta halak Kristeni molo didok. Hehe Yesus sian namate. Ati beha di tonga-tonga ni rohado pikirata na taulupon bah, Yesus mate na tataringoti di perninggotan di hari hama mate na di dua hari nasalpu nggak hehe ibana holan na basonang hita bah hehe Yesus ola nido ola ni sahat tu Yesus disi buido adong sada pakilal na songoniate molo songonido pakilalata badus do song kita manutobula te manutobula molo tiki piala dunia isara nama jo contona las rohana mulumpamana ba apalah takas umpamana grup manang sia negara Argentina na juara dunia te nagabi idolat te siap awal naya te ala ni jago ni si Messi mabuan bolai gabi juara dunia te las marohata ola ni las ni rohana songonido gobbara ni las ni rohatai anggolas ni rohata ola ni ido ba ola ni negara Argentina do monang disi do si Messi do nagabe basaud ala na idolat te duyate ala ngo hamonangani saat do tuhita daw ngate mulai sugari isena na mampaporiton Argentina manang si Messi adong rora si palas roha si Messi tangan ngate meletong tangan roate si manang na ro lapet manang tolor songon perayaan Natal nate perayaan Paskah tangan ngate ini dia suatu ngadong olo do soni si pata pakilalatta ale molo didok hehe Yesus sian namate ala memang nadi pamonang Tuhan Yesus ngolutei doa ti
Di dia do na di pamonang Tuhani ngulut tau nate. Yang mana yang dimenangkan oleh Tuhan Yesus sehingga dia bangkit dari kematian. Ala nunga taetong diri tau nunga mate. Ngamate bihida tong alaniaha, alani dosa. Na parjuluya ti siadam do siawa. Nah di bagasa burak, kutuk. Tidak akan terjadi lagi dalam hidup manusia yang hidup dalam dosa untuk bisa melihat mendapat suatu kehidupan dari Tuhan. Tutudo memang dilihat Tuhan itu pati kia teh. Hangulo kamu mahalung kunuan. Ale molodang mol ikopolido ulah muna do patikon hukum ini. Apabila kamu melakukan ini tidak secara murni, kamu tidak akan mendapatkan kehidupan. Boban do ya teh di hilong utak. Jaladak terbaik kita mangulahoni asa dapotan hanguluani. Alayahama roh Tuhani tu portibion marhite Yesus Kristus. Asa digotap ima parhatu banunia teh. Asa di palua jolmai siap perhatubanan alani dusai asa buah asa jupangama ima hanguluan nasa leling ni leleng idui alai memang anggo di rohani sibolis mulu tagabar hon nakiningan ngasai di rohani mana sabutuna mulu tagabar hon dipikir di sibolis ditiki madabu jolmai itu bagasan dosa ngasongon na di rohani mana ngah au ma berhak tujol maun, au ma mengatur portibion, au ma mengatur. Gari ada hurang dope diatur mana jol maun hitaon, diatur ibana ma aka habis tarani jolma. Bahkan dicoba mana manang Yesus diujuni ibana. Molo na tutu ho anak ini bahtaninna. Memang ngolo sensigi tapakilalahon nga mangarajai be si polisi. Tuk soadong beboy malua kita sian dosa hamatiani. Ale Roma Tuhan Yesus asa ditadahodo hadiriomu si bolis babua dangadong hakmu dinalahu membuat nahu topai ikon tobusok kudoi jolmai sian dosa ima hitaon tobus mur tapi tiup ditiki masa nari Jumati teh anggo di rohani si boleh sadang anung ni mungkin bei boy margogo Tuhani debatai dinalaho paluahon jolma gari ada tersilang di mana mate ngamekel be si bodi sia teh kira nadi paila ma lapatan na gogo ni debata tu bagasan diadupan hita jolma idom bani mate Tuhan Yesus apalagi tardok molo nunga mate danganung bena mangulu ate las ape bainon danganung boy sejarah naiyate danganung boy ale di sido di patudon debata do di keibana tersilangi di sido ibana patuduhon tuadopan hagogoon haholomoni ima nama mamparhatoban ngoluni hita jolma pardosai ima di har-hari hirana dibuat ibana sian rura hamatiani jolma nasoboi be hicat ibana sian rurai dalam jurang yang dalam dia tidak akan bisa naik lagi tetapi Yesus masuk ke dalam mengambil ini pape konon nama tu inganan nasa sitongna jalak daktar baebe rura partangisanon rura hamartianon dinalaho manggonggom hita idom bani las rohata babua nunga di pamonang Tuhani hita dedak song gaya ni nakin permain budaya te monang nadi disadiri bana te mau dihata biasa sur sediri bana hebat sediri doi bana dangiate alai hamonang ini Tuhan Yesus asa gabe hamonangata idem bani hamamateki
hama matemu na doi alai hangoluan nasian namate Yesus nagabe hangoluwatta doi ate. Idung bani ala Kristen gabelas rohana dan ngadung agama uga mona asing di portibio nasi songonia te. Baling mama diong moloneng malua ho dapotan hanguluan ninna di rohana di pangajarion bah mar pahala maho mar amal maho mar puasa maho do dia ima dalana asatu hormu boy mangulu ho dia do pani debata dapot banua gijang anggo dihita dak terbaik kita i tung didok si Paulus tung pati kipe itu tidak akan bisa kita mampu secara murni melakukannya. Tetapi apa kata Paulus 25, untunglah Yesus mau mati untuk menggantikan hidup kita, hukuman kita, supaya kita dapat dilayakkan untuk hidup yang penuh pengharapan. Jadi mulai hati malas ruhat teh karena anugerah Allah. Lapatanna mate hehe ibana dapota dohita. Nah pasu-pasu. Ini membelas rohani ala Kristus seluruh dunia teh di bagasan tikiom. Alu bereng dihita. Ulu disipata atau memang anak somal lu ya teh. Apalagi mulai ditaringoti contohna ayah hado lah bani haheheon nah hehe Tuhan Yesus bah hehe Yesus bah pokoknya bah hehe maimana dah apalagi dia pak corona di bagasan ngulut tahun nate yang dia anggota ringo tu asa masuk tu banua gijang to emak ai ise mah paboto-boto honi na tu banua gijang menangadang ai do kan ulo do sipata kadang-kadang songoni do gabi tapahamu da duia teh kan ai de bahkan ulo do sipata ditadok nu paman mau masuk tu banua gijang terbuat deh ise nama kata honinna baru nama kata honi pe hirna hayai mana tu banua gijang gimana kan bah aka hatana soporsia duia deh. Jadi dia botot tak nong tak kasih tadi jam itu tu banua gijang hapor siat tei do ate di bagasan Yesus idui jala hapor siat tei banua gijang haluau na dia Tuhani si lehon ni de bahtanu anugerah dengan ngasongoni ate di parhaporsion na asing karena anugerah hadiah ala di boto de bahtado dan mampu hita di nalahu membuat hangoluan nasia debata anggo so au pasahat to Tuhan. Dos songok kita contohna jujut lo hita taboto do hagalio ni dongan manang nasongo dia pe Roma hita to emak ni urupa mak las manang boha pe on ulu don dang boy songona di bagasa rohat taiya te idum beni jujut hita to emak alani asini roha holong ni lem mati si ayang siak kepeng na siak gogona so parbinoton dang boy songoni atau ni urupa ma ni ajari mai ma asa dibotui songoni ma parhon ni debatate ima anugerah di lentu hatta di bagas ngoluta di mau halak na botul ma parohaun songon parhon ni Kristus Yesus ma parhon muna dia memang selalu melihat dalam dirinya bagaimana orang lain kalau dia melihat terjatuh dan dia tidak berkemampuan untuk melakukan apa, dia mau menolong. Dia memberikan apa yang talenta ataupun pemberian anugerah yang Tuhan berikan dalam hidupnya untuk supaya orang lain menikmati berkat yang sama kita berikan, yang diberikan Allah dalam hidup kita. Idola suhata, hehe Yesus, malu kita. Nah Allah itu kau marlas ni rohate, tapi bukan maju nomor 10 EDT ya teh, ono 130 ED, tadi dia maju salinaya teh, ono 130. Nunga he Kristus i, baca. Ayat sadai maju teh. Nunga he Kristus i. Haleluya sian hamateani haleluya parlangitan johon
aka ina mangendion sangat dituhani ale dia lusi sudah amama haleluya ate ya taulah koma ya baik ma ayat 2 ini sudah aka ina sangat ma dituhani ya sudah ala ina sangat sudah ama na di pamonang disi hita do iate isedo na ni dok nama nondangi na di sodangi di marhite hangolu hayo ni Jesus hita doi di sodangi do hita alanido di bagasan trupukong di aron si Paulus molo merasa do hita maka porseyai Yesus itu menang untuk hidup kita dia pasti tetap dia lebih banyak mengarahkan hidupnya yang disebut kepada hal-hal yang bersifat sorgawi. Ido nadidok akan digijangi ma parhok kamu. Unang ma akan ditanoon. Sasitona kalimaton ala didasi Paulus do memang begitu banyak orang hanya memikirkan hal-hal yang bersifat duniawi. Padahal itu sebenarnya banyak yang menjadikan kita semakin ragu-ragu dan semakin kita ketakutan dengan lihat dunia ini. Lupa do kita mamereng adong na di banua gijang ade. Ada hal-hal yang bersifat sorgawi. Itu nyata. Ngolo tapa ubuk muse di tonga-tonga ni ngolo tadi tangyang ni na diajar ko Jesus kita. Saya saut malo mendirohan songon na di banua gijang. Allah ingin mewujud nyatakan hal-hal yang di sorga untuk kita nikmati di tengah-tengah di banua tongaon nate. Itu dia. Unang saya daw dipikirat tak idea do Tuhani. Ai sipi anong ducol masongoni idea Tuhani. Idea di banua gijang ni. Roma musi jolma, ai di dia banu toru nina. Si sebelah toru do. Odi di banyu atonga baima. Ai itu adong do ya teh. Suatu ngadok suku-suku tamu. Di dia banu gijang nina. Di bona pasogi do banu gijang, di pusu buhi do banu gijang adong songo ni. Di banu toru buado tahe nina. Ba di toru ni di taoi nina di si adong dusi. Maringana masih marliang ma di si aka bigu nina. Ayah dong lope songon pikirin colma. Roma colma dia memang dong dangan dong ih. Banu gijang pe. Dang tikos dope na dia mainin na. Na tumago do molo didok di jami taon. Anggume unang hamu maparohaon songon parohaon ni na di Portibion. Ai tu banu turu doi. Roma colma kenapa son waeng bah. Moli banu turu. Bah. Gudang udisi aka artis museum no kan adong artis jadi manang ise neng pajupang do artis songon di Gelora Bung Karno tiki penampilan songon black spin umpamana molo alai beh akana songonnya tudusan nei kan bah pajupang disi nak poro ahok kamu na di banua gijang ini na disi nang minoto wala nama rede ayah hama ede nei di apa nang tabo dan di bawah kajol mana madoki ate aka panggangan do ape di banua toru iya do ikan ale saya orang malu hatana songo-songo dia ti apalagi nang Roma di berpikir tak dangan banua gijang ini nak jadi ai di dok jol mai ba bolo ngamate be tinggal di sodi doi sakot do itu jabi-jabi
tudak kadak kainin na. Jadi mah boto mun na. Bah, bereng mak ulus bata borngin. Molo ro adung nama ridi, adung bunyi dia di kamar mandi. Mar gesek nui, inda sungoni, mebuat nui. Walau tu buku marti dah ngarong, olak nadi sodoi. Molo dia Tuhan Yesus do, dia hata itu hata, ido nang porsuk molo sai holan na tusido bekirat tayati. Api adung do banwa gicak. Ada sudah songo berita nauli nasugut tate. Buasa si Maria ditiki diupangi ima tanoman Tuhan Yesus tangis si bana. Ala nyaha. Ala diripu ibana do naitakko jolma do Tuhan Yesus. Tangis maimana dipakulingi Tuhan Yesus makan. Ale hamu dak gudang nasoro nasugut. Abe di sido adong ba hatan itu hata mardala muse aka pira pasca teh ima akan ada potan teh tolor idoi beima omalo tradisinya kala Kristen na julu dia teh omai tangis si Maria nama kata do imana Tuhan Yesus hono nama anakku Tuhan ini kan. Hono nama anakku Tuhan itu dia pekon asa buat nina. Oma jo molo menunga saya di Parohau do na di Banua Tongaon. Gabendak ditede be ise nama kata itu ibana. Do songo kamu kainaon. Molo ngamur kamu dang ibereng be buhini amat tayare. Ibereng kamu do buhini amat ta. Dang be kan be ima. Ayo lo tong. Salpu mah hatamuna kan. Bodul mah anaknya, bodul mah ngono, bodul mah kan lo do songo di hita. Ala ni murukta dang di bereng be manang na amat tani be nang lu je sian sebelian do manang na sia dia kan ulu do so ni ido kan tahe ido ale bu bereng gumurang do di hamu akan na burju ale adung do na songoni bereng do adi do amang anakin bereng mak songo botar ni baju ni akamai ya teh di bereng mak lo songoni mak odo na rikot. Sotu ngadong diro kamu, songo perguru malu ninna, dangi ya teh, dangi ya. Dangi. Nah, dia hamu kamanami do inanami las rohata di son molo monang tahap porsiai Yesus alani pamonako kita ikon takas taparohaun hal-hal na bersifat ban wagijang ya. Asa sahat nang gogo banua gijangi di tonga-tonga ni ngolutta. Ale molohola na taparwohau na di banua tongaon. Benda ngadung de ini na mangulu ade. Lilu hita. Aido si pata say madili ngulu ni zol maimada. Tadadua una pogus, tadadua una suarung mardi hediha, tadadua una suarung manang nabuya sakonokku. Geleng niba songonon. Tadado apa siadu songonom mamuse tebu ngoluna imana saya mamparuhaun akan di Banua Tonga teh ale molo saya di paruhaun ibana do tu hatta na di Banua Gijangi pardingkan basa na boy ape hononna akan nauli na dengkan pola ibana rotu portibion pelua kita sian dosa matiani mate diterpaya lihau pinar silang hehe mai sadarion hola dia hola manari hon ngolutta asa mangulu ho asa perjeber ho asa boy buatomu ima aka pasu-pasu itu hatta di bagasan ngolung so pola martuhor doi di bagasan hatta iya teh di parwo kita mak na di Gijang na saya hola na di Tongaon ido na di podahon mulu nunga monang Yesus haru hamatiani nunga di pamonang ibana gogo ni sorot ni simbolis tenaga energi kehebatan iblis tidak ada apa-apanya di dalam kuasa Tuhan supaya kamu ingat apapun yang kamu hadapi apapun yang kamu alami dalam hidupmu kalau sudah kita mengatakan percaya Yesus adalah pionir yang paling terhebat tidak ada tandingannya buasa saya taparuhaun akan di Banua Tongaon nate
Buasa ikom mandili. Buasa ol natari luyilu. Ape ro Tuhani, Roma tuhamu. Tuau, hamu aka naloja jalana sorap. Kupasonang pehamunina. Ipasonang Tuhani dak kol si panganon sinumon. Ale tondi ni debata mangurupi di sude ngolutai gabe terbaik kita di nalau meneluhon portibion. Odui ido pangalapati nioni taringotu namonang kita di pamonang Tuhani kita asa marpakiri mo kita jala asa boy kita di ngolut taon gabe terbaik kita di nalaho dau sian akapadilio nate. Ido didok di bagasan topiki rapon Yesus di pahehe. Ale molodang rap doh Yesus hamu. Kalau kamu tidak bersama dengan Tuhan Yesus, kamu tidak akan bangkit untuk mengatasi segala perkara dalam hidupmu. Tetapi kalau kita bersama dengan Yesus, rap dohot Yesus di ngolutta satu banua gijang togi honon nado hita jala pasti urupan na hita. Ini namanukun nau adong do pikiran muna dang masuk tu banua gijang ise masih kita porse do hamu tu banua gijang dang adong do pe huereng semangat tamu huereng berarti dak toho do pe mamereng situasi mamang songonido negudang kan colang mamereng situasi mamang ninna anggiat ma tangna anggiat dua te kepastian doi orang yang percaya Yesus adalah kepastian tanganong be mudah-mudahan mulai hatani halakan takulau mamandokiate kamu mamandokiate ima kepastian. Jadi buah lu amang, ayaw kapar dosa do. Mulu di dok pardosa dan gak bisa sorat to bina ini. Alai na dipanggil Tuhani, dihagaleomi, di bagasan dosami, roho marsiajar tu Tuhani, roho tu silangi. Nah bahasa do Tuhani, parasi roha gudang do ibana, dilehod do gugu dihita. Ala dido di hamu akaman ambil inami komar pos ni roha do hita marlas ni roha te nunga hehe Yesus ininna lapatan na nunga hupa monang di saluhutna pos maroham nang mabiar ho ahape parsuryomu ahado pangiduamu tu Tuhani tudusoni Tuhani mayate amen molo hita ma porsia di gogo hamonang ini Yesus nabi malaluhon hita saluhutnya. Tapi do masalina yate nu dia sedina ke nunga he Yesusi. Nunga he Kristusi. Tema Tuhan, udok kami haleluya ala nunga di pamonako hami Tuhan marhite haheheonmu sian namate ala nia di Tuhan partodima di ganup hami na boy hami mangalo saluhud akaparukiloni saluhud hamawoloni saluhud di akaholso na adong di hami Tuhan mangasahon gogo haheheonni
Nunga di taluh kodo hamatian nama sejor buti ali Tuhan. Lamu saluhut aka parsorion nami dak tagamon dak kamu nang honomu hami Tuhan. Molo say marsi hohot hami di bagasanmu. Ali Tuhan pasu-pasu ma parpungan nami di permingguan nami di sedarion. Asa taruhir hon di hami Tuhan. Margogo do hami Tuhan manaluhon nasa subia ni sibolis do nasa parukil di portibion ala nunga di pamonako ko ali Tuhan ngulu nami ala ni ali Tuhan say togu-togu maganu pami marhite nasay tok-tok kami mian laho marpersaora dotto marhite dinaw manangyon hatam baik di tonga-tongan yakap cupang perpunguan di halak Kristeni, di permingguan, di pertanyaan sektor, di aka kategorial, do lana asing ngali Tuhan. Sudah nai mabuaton, asalam takas boton nami, babua hodo ali Tuhan, si pergogo di hami, lau makamonakon di saluhut paralon namasa di tonga-tonga ni parangulan nami. Tuhan di batau pasat kami sudi ngulun nami nang huriaun. Nang lumobil Tuhan dia ka program-program na nang ikon di ulahon ali Tuhan di bagasan taunon. Pasido ali Tuhan pati rumah di ulaun na nang kaun nami ali Tuhan marhite ulaun panitia pesta gotilon dohot tahun paras profesionalisme na nang di patupa huriam HKBP Cimanggis di tahun 2020. Asa pasi dohot hami saluhut ali Tuhan dinalaho toktom makalason ima di saluhut ali Tuhan asalam tabagugu di hami Tuhan dinalaho mamuji pasangapun guar munabadiai losongoni ali Tuhan pasu-pasu maganup hami jasa unang mabiar hami ali Tuhan dinalaho mangula-ulon nami jala unang mabiar manang alang rohanami pasahaton akapilian nami Tuhan. Nah dumingga ni baik pilihan di ganup aka perjupangan persauran di gereja manang aka pilihan aka ganup di bulan diakoni sosial na mangurupi aka dongan ali Tuhan di bagasan ragam si tawonon sok songoni ali Tuhan di saluhut aka si hamuleh teoning ulun nami alani basa-basami doh diaka parpuluan na toktong mardalan di tonga-tonga ni huriam. Lamar masu de aka hoale Tuhan tu aka ruas ni huriam di nalo pasahaton na duminggani. Di aka ruas ni huriam ale Tuhan amar ulang tahun. Baik ulang tahun kelahiran, pernikahan. Lama masu maho ale Tuhan. Di sude ngulu nasida seganu pari di keluarga. Tabai las ni roha, hahi pason, hasadaon di tonga-tonga ni keluarga. Lamar gugu mana sida dinalaho pai itu ko di tonga-tonga ni ngulu nasida siganu pari Tuhan di batang asi maroham nang di ngulu nami ganuk marsada-sada si pata ronyan aka hamaolon parukilon baik di tonga-tonga ni keluarga dohot nang di tonga-tonga ni aka ulaun siganu pari manang di bagasan ali Tuhan si pata marukil namai mai mahon di aka sirokap ni todi nagabi pasangan hidup di aka yang nakon nami dohot nang di aka litu na pinar sita-sita di rohanami maradu pun aka yang nakon di perkarijuan Tuhan pos di rohanami ala nunga di pamonakodo hami Tuhan jala hodo sip napak boy pasahaton aka nahu pangido hami alito khobar tu lomo ni roham pasaut mai ali Tuhan khobar tu asini roham yaka na di bagasan persahito dope Tuhan marsahid sahid narenge ho matok tong ali tu naman dulu marhite tangamu na laboki na gok huasui pamalupon di nasa akas sahid mau liate mali Tuhan di saduna di denggani basam nasa toktong mangiring ganup ngulu nami paborhat mahamili Tuhan siam bagas joromon dinalaho
maka posi di gogo hamonangami nagabe hamonangan nami mangadopi manang ahape siadupan nami di tonga-tonga ni ngulun nami mau liate madiho oleh Tuhan mangasan gua Yesus Kristus hupasat tami tangyang nami amin. Lasmaro hata manangyon hata ni tu hata tak puji matu hata di bagasan obason sian nomor ede o nomor 125 laos di somata pasahat piliata na paduahon. mahita. Roda, los jong mahita.
pilihan nata pasahap di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroni saluhud. Sila lehon na dinggan dot nasa unibasa na maliutus. Hupasat tami masyan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mi gabi uam na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huprahasyak kami pilihan pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal butadah hami gudang sinilihon mitu hami. Asal menggirgiri mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amanami jala parasi roha mauliati maroha nami jala pujian nami ho ala naung di tubuhon ho kami padua halion sian godangi asi di roham tu pakirimo na mangulu marhite-hite hakeheoni Tuhan Yesus Kristus sian namate nungagabe si palua jali si pangolu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si hutonon nami namarlas ni roha do kami nuang marningot hakeheon nai nungatalu si bolis talu hamatean talu banuaturu dang mabiar be hami mida hamatian dot sorop nai ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagogui ibana do manugyo kami sian hamatian tu hakiyot sogut ala ni banu pangido hami sai asima roham patogu maha prosyon nami maniuk barita nauli asa unang ganggu rohanami dina hubulus sami hamatiani sai sungguli marohanami dot rohani dongan nami asa rap hehe kami sian parohaun naburuki asa tarulah kami parangin nai baru sai pasu-pasu mahuriam do parbarita nauli nama maritaon hakeheo ni Tuhan nami asalam tarsunggul akab napidem roha jala hehe sian dusa nabi sai papos marohanami maka porsiai naung mardame jala mardomu hami tuho alani pardenggan ni napinatupa ni anakmu sai paseba majala pamalu marohanami topa marohana ias doto di namar si hohot di bagasan hami asa terhajok joko kami nong pitor hami alani hati gora na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus saya sungguli ma pakirimo na mangulu di hami asa tarapu rohanami marningon akado dongan nami naong jubolum nialap mi jala asa tarapu rohanami manaong sitaonon di hasianganon saya apuli ma akan namatean nadangol napogus nama nasomarina akan nama baru dot akan nama lungun tuban wagijang mari tete hayon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di bonagijang say pinarbedia magwarmu. Say Roma harajaunmu say saut malomoni roham di bonatongaon songon na di bonagijang. Leo matuhami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami tuhin tu pangujunan palua ma hami sian pangago. Di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.
Selamat Paskah madihita salhutna.